Egle palus mind rääkima siia oma kogemusest juhtimisteatris ja arutama selle üle, et kas oleks võimalik midagi sarnast teha ka õppetöös või rakendada õppetöös. Ja pealkirjastatud sai see jutt teater kui üks õppimise viis. See pilt, mis ma valisin see alguse tiitriks, mis te arvate, mida see kujutab? Mida need lapsed vaatavad? Kuidas? Tsirkust. Tegelikult on see pilt tehtud nukuteatrist. Aga mis te arvate, mis hetkel need lapsed parasjagu selle pildi peale on jäänud? Midagi hirmsat öeldi. Kuidas? Nõiamoor sööb kedagi. Tegelikult on see viimane niisugune otsustav heitlus, kui draakonil pea maha lüüakse. Ja te näete, et see on nii hirmus kui võidukas see emotsioonide skaala, mis siin sellest vaatajaskonnast paistab. See on päris muljetavaldav, eks ole? Et võt, kui saaks neid panna, ja võibolla selles eas lapsi saabki, aga kui saaks neid vanemaid õppureid panna matemaatika ülesandeid ka sellise kirega lahendama neid. Et see oleks ikka vägev küll. Ja teater tõesti on midagi sellist, mis tõmbab kaasa mitte ainult pea, vaid ka südame ja kõhu ja käed ja jalad ja kõik muu niisukese. Nii et võibolla selles teatris ja teatri tegemises midagi sellist on, mis aitab muid kanaleid kasutades inimestele ka midagi õpetada noortele inimestele. Nii, aga paar sõna siis nagu lubatud sellest juhtimisteatri kogemusest. Et see juhtimisteater ei ole tegelikult üks asutus. See on pigem programm. Pigem programm, mis käib nüüd juba, ma arvan, et 2001. Üks lõpp või 2002 algus oli see, kui me sellega alustasime. Nii et taevane arm, siis on üle 10 aasta, 12 aastat, midagi sellist vähemalt, on see programm käinud ja see on põhimõtteliselt on tegemist teatrivahendite kasutamisega koolituses. Ega selles midagi iseenesest uut ei ole. Te kindlasti olete ka kogenud seda või teate seda, et üsna levinud on selline asi nagu rollimängud koolituses. Ja neid kasutatakse tõesti päris sageli, aga kui ma vaatasin seda, osalesin mõnes, olin tunnistajaks või juures olen olnud mõnel, siis ma ei tea, minu suur armastus teatri vastu ja võibolla minu mingisugune perfektsionism ei olnud päris rahul. Ja ei olnud rahul sellega, et kui inimesed võtavad endale tuttavad rollid ja mängivad neid ette, improviseerides siis mingisuguste situatsioonid üle, nagu see ikka käib, eks ole, siis seal saab, noh, nende näitleja oskused võibolla jäävad natuke alla sellele teadmisele, mis neil sellest tööst on, mida nad siis esindama peavad või mis see roll ise on. Ja tihti peale on siis nagu läheb see kahel viisil see rollimäng. Üks on see, et saab kõvasti nalja, aga nagu seda õppimise iva ei saa sealt välja nokkida. Lõbus on kõigil, aga tahaks nagu rohkem, et siis mis me nüüd lõpuks kogesime või need, et seda jääb natuke väheks. Või siis suubuvad need rollimängud sellisesse tehnilise vaidluse varuterusse. Vaat meil on tegelikult niisugused reeglid ja hakatakse rohkem üle seletama neid asju ja selgitama asjaolusid, kas siis koolitajale, kes tavaliselt ju sellest valdkonnast teab vähem, spetsiifilisest valdkonnast, millest need inimesed on. Nii et mina mõtlesin, et tahaks sellest takistusest üle saada, et need see rollimäng, mida esitatakse, oleks väga tegelikusele sarnane ja usutav, et usutavuse nõude. Et siis kasutaks päris näitlejaid. Neil ei tohiks ju probleemi olla mingisugust sellega, et usutavalt midagi esitada. Aga seal põrkasime me teissuguse takistuse vastu. Nad ei tea sellest tööst või sellest rollist suurt tühjagi. Oli väga usutav küll, kui nad improviseerisid, aga see sisu
oli väga õhukene. Suhted, jah, tulid välja, emotsioonid, jah, tulid välja, mis töösituatsioonides on, aga siis sekkusid jällegi need osalejad ja ütlesid, et meil ei ole need päris nii ja see polnud päris täpne, nii et sealt jäi nagu see sisu pool puudu. Ja siis ma mõtlesin, et ei aita mitte midagi, tuleb korralikult ettevalmistada nii nagu päris teatrit tehakse. Mitte võtta eeskuju siis sellest improvisatsioonilisest või foorumteatest, vaid võtta päris see kõige klassikalisem Stanislavski meetod, teha draama, mõelda kõik läbi, teha korralik ettevalmistus ja siis on nii usutavus esituse poole pealt kui usutavus sisu poole pealt garanteeritud. Ja see põhimõtteliselt see juhtimisteater toimib siis niimoodi, et me külastame seda ettevõtet või seda potentsiaalset organisatsiooni, kes tahab oma töötajatega sellist koolitust läbi viia. Ja küsitleme siis neid inimesi, uurime mida, tahame, et nad rääkiksid lugusid oma tööst, neid situatsioone, neid eesmärke, mis nad seavad ja neid takistusi, probleeme, vastuolusid, mis nad kohtavad siis need eesmärkid ja taotlemised, et tuleks selliseid kriitilisi situatsioone, mida oleks nagu esitada või mängida. See vastuolu on niisugune sõna, mis tihti peale tekitab üks natukene vastuolu või natukene irmu, aga paraku on teatris nii, et kui ei ole vastuolu, kui ei ole konflikti, kui ei ole intriigi, siis asi ei tööta, siis pole informatsiooni, siis lugu ei lähe. Peab olema miski, mille poole püüeldakse ja need takistused või probleemid, mida siis selle püüdlemise pool peab ületama. Ja tegelikult ega koolitusega teistmoodi, täiskasvanute koolitusega. Kui ei ole midagi, mis iseenesest välja ei tule, mis pole juba rutiiniks saanud, ja siis on mõtet selle üle arutada ja koolitada. Olete nõus, et probleem peab olema ka lahendada, mille pärast kokku tulla ja koolituda või arutada või harjutada. Harjutada pole mõtet neid asju, mida niigi osatakse. Ja soenduseks on hea seda teha, sest siis lähed sa soojaks ja tunned, et sa oled võimeline tegema, aga siis tuleb ikkagi enda oskused ja need oma rolli piire katsuda, nagu siin eelmises ettekandeks öeldi, et see piiride katsumine või raamide puudutamine, harjumuspäraste raamide puudutamine on oluline. Sellele järgneb siis pärast lugude kokkukorjamist niisuguse sketside või draamade kirjutamine ja selle üldise teema või selle suurema teema üles leidmine. Ja siis näitlejate truppiga proovid, nii nagu päriselt teatris, ja materjali ettevalmistamine. Ja võt, pärast seda, kui see eeltöö on tehtud ja loomulikult on sellised teemased, mis kattuvad, mis pole päris spetsiifilised igale ettevõttele või organisatsioonile, vaid on sellised, mis üldisemaid teemased, mis kõlbavad mitmetes erinevates valdkondades ja mitmetes erinevates ametites. Nii et päris selga õmmeldud ülikonda me teeme, ütleme, meil on olemas ilma varukateta pintsak. Ja igale ühele õmbleme siis varukad lisaks, nagu mõned sketsid on hästi spetsiifilised sellele ettevõttele või sellele seltskonnale, keda koolitama läheme, aga mingisugune see kehaosa on alati ka sarnane. Ja siis see meetod või koolitus ise näeb välja niimoodi, kui see ettevalmistus on tehtud, et loengupidamise asemel esitame selle õpetliku näitemängu, mis on tõesti kirjutatud nagu kindla eesmärgiga. See pole kunstiline eneseväljendus, vaid pigem võiks võrrelda seda siis tarbekunstiga. Jutumärkides võiks seda nimetada tarbeteatriks, mitte päris kunstiteatriks. On ju olemas kaunis kunst ja tarbekunst. Akadeemiline kunst ja tarbekunst, mis on millegi mingisuguse lisafunktsiooniga peale esteetiline ka ole. Et loengu asemel teooria esitamise asemel või teooria esitatakse siis läbi selle loo nende metafooridega, mida see lugu sisaldab, nende tegelaskujudega ja nii edasi. Siis lühikesed kommentaarid ka ja neid võib teha vastavalt sellele, mis see eesmärk on, neid võib teha enne mingisuguse situatsiooni läbimängimist, mis on päris kaval võtte sellepärast, et siis inimesed teavad, mida vaadata. No ja omavahel öeldes ka näitlejaid saab distsiplineerida nii, et nad ülemeelikuks ei läheks, et kui neil on ette juba öeldud teiste kuuldes, mis nad tegema peavad, siis nad ka teevad seda. Näitlejad on mõnikord päris ülemeelikud,
ja lähevad mänguga kaasa nii-öelda. Ja siis see õpetusiva võib natukene kaduma minna või ära varjutatud saada muudest vahvatest asjadest. Okei. Võib katkestada, mida tavalises teatris ju ei tehta, aga katkestad mängu, ütled midagi ja siis lähed edasi. Või ka pärast kommenteerida seda, mis just nähti. Nii et vastavalt sellele, kuidas parasjagu see vajadus on. Seda näitemängu mängitakse siis nii kaua, kui kerkib üles oluline probleem või mõistatus või ülesanne ja siis jagatakse seltskond töörühmadeks, nad lähevad mingisugust spetsiifilist ülesannet lahendama ja tulevad oma lahendustega tagasi ja need lahendused proovitakse siis läbi. Nii et tegelikult kasutab siis juhtimisteater kahte asja, mis teatris tehakse, need on etendus ja proov. See proov iseenesest on niisugune tänuväärne asi, mis on ainult teatrile iseloomulik elus, näiteks päris situatsioonis, kas koosolekul või kliendiga kohtudes või õpetades, mida iganes tehes, sa ei saa öelda, oi tšur, mulleks valesti, võtame tagasi. Mingi asi on juba lootusetult ära tehtud ja aega tagasi kerida päris elus on väga raske, kui mitte võimatu. Aga teatris on see ime lihtne. Lavastaja lööb kongi. Ütleb, võtame uuesti. Ütle seda nüüd palju suurema veenvusega. Ise ole ka veendunud seda, mis sa ütled. Natuke arutad ka, miks ta peaks niimoodi ütlema. Ja ütle seda hoopis teissuguse eesmärgiga. Et saab mitu korda proovida. Ja kui see ülesanne on üsna spetsiifiline, siis ei võta kaua aega ka õpilastega läbi tehes. Proovime nüüd uuesti, aga ütle seda teisiti. Et lihvitakse ka neid oma lahendus. Nii et mõnes mõttes saab ka natuke oskusi lihvida mitte ainult oma leidlikust proovile panna. Nii et iseenesest väga lihtne see meetod. See on nagu õpetlik näitemäng, mis on katkestatud ja üle räägitud ja uuesti läbi proovitud siis omapoolsete lahendustega. Mis teemadel me seda teinud oleme? Meil on päris palju nii öelda etendusi. Loomulikult hea on teatas näidata neid õppida neid oskusi, mis on seotud suhtlemisega, nii et üks suurem blokk asjadest ongi kriitilised situatsioonid just inimeste juhtimises, kus see vastuolu, mis seal taga on selles, et mul on juhtimisülesanne, aga ma ei saa seda lahendada enne, kui ma suhtlemisülesande või see suhe inimesega, selle alluvaga siis või minu meeskonnaliikmega peab olema selline, et ma üldse saaksin talle selle ülesande nii-öelda maha müüa. Et see inimlik suhe ja tööalane suhe, need mõnikord lähevad vastuollu ja seda vastuollu ületada ei olegi nii lihtne. Et kuidas moodi delegeerida mingit ülesannet, eriti siis, kui sa oled juba ühe ülesannet andnud, tahad peaaegu vastupidist uuesti anda ja seda tuleb elus päris tihti ette. Kuidas moodi teha, anda negatiivset tagasisidet, ehk korrigeerivat märkust teha kellelegi. See on alati selline delikaatne situatsioon. Kuidas rääkida või esitada aegajalt tuleb halbu sõnumeid. Kõige halvem sõnum, mille peale me ka oma sketsid üles ehitseme, on koondamise teada. Kas seda tuleb juhil ette? Ja seal on, olete nõus, et seal on see suhtlemisülesanne päris suure tähtsusega, mis sugusena see inimene selle sõnumi vastu võtab. Siis meeskonnatöö arenguvestlus, mis pakub hulgaliselt ka selliseid väljakutseid suhtlemisoskustele. Siis eraldi programm on teenindajatele, kus selleks vastuoluks on teenindaja oma isik ja siis see roll, mida ta esitab. Kuidas moodi mitte isiklikult võtta seda ja samal ajal teada, et sulle kaagutatakse kogu aeg, et klient on kuningas. Ta eksib sama palju kui iga inimenegi. Ei ole teab, mis kuningas. Mõnikord on paras väänkael, kes tulebki meelega midagi proovima meil nahka üle kõrvade tõmmata või tülinorima midagi sellist. Siis loomemajandus. Juba see sõnapaar ise ütleb, et seal on teatud vastuolu sees. Üks on looming ja teine on siis see, kuidas sellega äri teha. Ja siis lausa niisugusel teemal on ka võimalik või oli võimalik teha korralik etendus ja äärmiselt suurele seltskonnale sellega seotud inimestele seda mängida ja nad kõik jäid sellega väga rahule ja läksid sealt kogemuste ja mõtetega ära, nagu e-riik ja e-teenused.
lood sellest, kuidas moodi teatud avalikud teenused kolivad nendesse e-kanalistesse, kanalitesse, mis on nende rakendamisega need probleemid, missugused probleemid on nende kasutajatel ja nii edasi. Ja siin oli nagu kaks väljakutset oli neile professionaalsetele näitlejatele selle tarbeteatri tegemise juures. Üks oli see, et kuidas moodi võtta endale juhendaja rolli, sest näitlejad juhendavad neid töörühmi ka. Ja see on näitlejale väga suur eneseületamine, sest ta on harjunud mängima, et tal on neljas sein ees. Ta mängib, oma rolli on täiesti neis suhetes, mis laval toimuvad, ta ei võta otsest kontakti sagedasti seltskonnaga. Seal peab ta olema tõmbama kaasa töörühma ja vahenda modereerima ja nii edasi. Et see oli üks ja seda me harjutasime, nad olid rohkem rambipalavikus selle rolli pärast kui näitemängu tegemise pärast. Aga teine väljakutse oli see, et kui ta pagan, me esitame usutavalt nüüd infotehnoloogia spetsialiste, kui me sellest mitte midagi ei tea. Et hea küll, me saame vaielda oma ülemusega, aga see sisu, ma ei tea, mis asi see, või kuidas me saame esitada usutavalt riigiametnike. Ma ei tea, mis asi on volitusnorm. Ma loodan, et teie ka ei tea. See on üks hinetus sõna ja ega ta suurem asi sisu ka ei ole. Aga ime on see, et me saime siiski proovide jooksul selle selgeks tehtud endale ja nad esitasid neid infotehnoloogia asju usutavalt. Suurim kompliment ühele näitlejale oli see, et kuidas te selle IT-poisi nii hästi mängima õpetasid? Küsiti Lauri Kingi kohta, kes on Pärnu teatri näitleja. Aga veel suurem kompliment kogu truppil oli see, et ükskord ühe siis osalejate hulgast tuli ühe ministeeriumi osakonna juhata, ütles, et kas ma saaksin rentida teie truppi mingisuguses komissionis oma eelarve kaitsmisel. Nad oskavad nii veenvalt seda esitada, et mul ei ole praktiliselt vaja endal siis mitte midagi teha. Ja siis ma sain ühest asjast aru, et tegelikult me oleme pool asja kaduma laskunud. Me kasutame etendust selleks, et õpetada, kui me õppimisest ja õpetamisest räägime, et õpetada neid, kes seal etendusel osalevad. Aga tegelikult võib-olla kõige suurema õppimise tegid need, kes seda etendust ette valmistasid. Need näitlejad. Ja mitte lihtsalt kogemus, et ma teiste ees teen mingisuguse improviseerin mingi situatsiooni, vaid just nimelt nad läksid teemasse väga sisse ja nii edasi. Et seal on, äkki on veel midagi. Äkki teater õpetab rohkem kui vaatajaid saalis. Et äkki seal on see võimalus ka vaadata teatrit kui õppemeetodit või õppimise viisi. Et kui me vaatame, siis teater koosneb kolmest komponentist või kolm asja saavad kokku või kolm erinevat gruppi saavad kokku. Kahtlemata vaatajad, see on meile kõigile selge. Vaatajate jaoks on teatrisse tulemine peale selle, et nad tulevad ühte näitemängu vaatama, on kindlasti sotsiaalne sündmus. See õhkond, mis publikus tekib, see, mis nad emotsioone, mis nad üksteiselt üle võtavad, pole üldse vähe tähtis. See, mis publikus endas toimub, see sündmus, kui teatris käimine kui sündmus, see publikuks olemine kui sündmus, see on päris oluline komponent kogu selles teatrielamuses. Loomulikult kaasa elamine, tunnetega võetakse eelkõige vastu seda, mis lavalt tuleb. Ja parimal juhul või loodetavasti või see on ka eesmärk, tekib lõpuks tähendus. Tähendus on midagi sellist, kus on mõistus ja tunded korraga. Ma saan sellest aru ja sellel on ka minu jaoks tähtsus või tähendus. Et selle tähendusega loodetavasti pärast seda sündmust, pärast seda läbielamist, lähevad inimesed koju ja saavad selle, see ongi see boonus, mis nad teatrist saavad. Et see tähenduse tekitamine peaks olema siis nii näitetruppi kui näidendi autori eesmärk. Siis on esitajad, need, keda laval vaadatakse. Nende ülesanne on esitada lugu läbi selle, et nad mitte ei jutusta seda lugu, vaid läbi tegevust, et see oleks nagu päris. See on tegevuslik. See on, esitatakse seda lugu terve kehaga. Nii nagu tegelikult inimesed mõtlevad terve kehaga, mitte ainult peaga, nii ka esitatakse seda väljamõeldud või teeseldud lugu terve kehaga. Ja läbi selle, et nad esitavad mingisuguseid rolle. Seal on tugev
tugev niisugune faktor, mis seda kõike mõjutab, on äratundmine. Et need rollid oleksid usutavad ja äratuntavad. Eriti kui me räägime siis tavalisest teatrist. Tarbeteatri ja teatri kui koolitusmeetodi juures on see äratundmine üks, selle juures on üks moment, millest rääkima peab. Ja kolmas on siis autor või autoriid õieti. Nii tekstikirjutaja kui lavastaja ja kunstnik, need on need, kes loovad siis need raamid sellele esitajate mängule. Nende poolt on idee, teema, probleem, dialoog, mis toimub, ja kujundid, mis on väga tähtis. Teater ei ole ainult sõnad, teater on ka pildid. Ja see on vist hästi kulunud fraas, aga üks pilt räägib rohkem kui 100 sõna. Üks lugu kõneleb rohkem kui 4 loengut. Just nimelt see informatsiooni hulk, mida inimene lugu tajudes vastu võtab, või see kanali laius, see sagedusriba või mis iganes, kuidas IT-konverentsil peaks ütlema, see on palju suurem ja jõuab palju rohkem inimesi. Ja see, mis ma ütlesin, et pool asja jäi nagu ära või pool potentsiaali on kasutamata, on siis need kaks viimast, need on ju ka õppijarollid. Me võime vaadata loomulikult näitlejaid, kes omandavad mingisuguse rolli kui õppimisprotsessi, aga miks mitte tarbeteatri puhul, kui sa mingisugust õpetliku lugu teed, siis ka autori õpib. See on ju ka vana tõde, et kes asjast kõige paremini teab või kes kõige rohkem õpib, on see, kes teisi õpetama peab. On ju nii? Ma loodan, et te olete seda ka märganud. Et te ise ka saate midagi teada, valmistades ette tundi, mitte ainult ei anna teadmisiga, vaid saate neid. Ja saate ka heal juhul, kui kanalid mõlemalt poolt lahti on, saate ka sellest interaktsioonist või suhtlemisest oma õpilastega, kasutades siis mitte ainult ühepoolset, vaid kahepoolset kommunikatsiooni. Ja me teame seda, ma loodan, et ka sellega te olete nõus, et õpimine ei toimu mitte ainult mõistuse tasemel, teadmiste üleandmise teel. Ei ole niimoodi, et võetakse tarkust pulbiga ja pannakse teistesse peadesse. Et loengus läheb tarkus rohelisest raamatust blondi pähe. Ei ole nii. Tegelikult nii nagu elatakse kogu selle kehaga, mis meile antud on, kogu selle vaimuga, mis meile antud on, nii ka õppimises toimub see samamoodi. Et väga palju räägitakse sellest, et tegelikult see keskkond, õhkkond, mis koolis valitseb, see on väga, väga oluline õppimise faktor või õppimist mõjutav faktor. Mõnikord räägitakse ja saadakse tarkusi palju rohkem kiiresti midagi üle seletades enne kontrolltööd kuskil garderoobis või koridoris, mida mu kaaslased teevad. Ja saadakse paremini aru, kui mitme tunni jooksul õpetajat kuulates ja nii edasi. Tunnetega võetakse ka vastu ja noortel inimestel neid jätkub ja need ei ole sugugi nii hästi vaoshoitud ja kontrollitud nagu täiskasvanutel. Kujutluse kaudu, mängu kaudu, imiteerimise kaudu, kordamise kaudu. Kordamine on mis? Kordamine on? Öeldakse tarkuse ema. Kui te vaatate seda ladinakeelset sententsi, kus see pärit on, siis see ei ole õige. Tegelikult korrutamisest keegi targaks ei saa. Aga seal on öeldud, korrutamine on õppimise ema. Repetitsioest mater studiorum. Et jätke see meelde tegelikult, et unustage ära, et kordamine targaks teeb. Aga vilumusi õpetab küll ja kordamine on vajalik õppimise juures. Okei, see targutus selleks. Et need elemendid, mis meil teatris on ja milles me just läbi käisime, tegelikult vastavad kõikidele neile õppimiskanalitele ka. See lugu või teema, mida õpetlik näitemäng käsitleb või siis see tarbeteater käsitleb, kahtlemata annab teadmisi, saab teatriga teadmisi edasi anda, selle loo läbi ja selle teema läbi. See sündmus, see erutav sündmus nii näitlejatele või truppile kui vaatajatele on kindlasti see keskkond, millest pärast palju räägitakse, mis loob assotsiatsioone ja jätab paremini meelde ja laseb paremini käsitleda ka neid teadmisi. Tekitab rohkem seoseid. Kaasaelamise läbi on muidugi tunded, muud tunded ka peale erutused. Nii rõõm kui
nii naer kui tõsiseks võtmine ja järele mõtlemine ja nii edasi. Nii et need tundeskaala peaks ikkagi teatris olema erinev. Naer kahtlemata on midagi sellist, mida näitleja kogu aeg ootab, peale muidugi lõpuaplausi. Aga tegelikult ka vaikus on mõnikord väga kõrekas. Seda tuleb näitlejatele rääkida ja nad peavad seda meeles pidama. Kui hinge kinni pidades vaiksed ollakse, siis see on samasugune väärtuslik tagasiside publikult kui naer. Läbi kujundite, mitte sugugi ei pea kõike, kui me mõtleme nüüd juba rakenduse peale koolis, siis kõike ei pea sõnade ja dialoogiga edasi andma. Kui näiteks kujutleme väikest näidendit aatomi ehitusest, siis seal on väga tähtis see, missugune see kujund on, kuidas moodi liigutakse, mis moodi inimesed paiknevad, mis seal see keskne kujund on ja nii edasi. Läbi dialoogi ja tegevuse tuleb mäng. Ega see roll ei ole mitte midagi muud kui imiteerimine. Sa võtad millegi või kellegi ja proovid ära õppida tema liigutused, tema hääletooni, tema mõtted ja nii edasi, neisse sisse elada ja imiteerida. Ja loomulikult proovid ei ole ka midagi muud kui kordamist, nii et ka see õppimise ema kordamine on teatri poolt kenasti ka. Nii et tundub, et nii emotsionaalse kandvuse või selle sõnumi edasiandmise võime, kui ka nii öelda metoodiliselt õppimise kanalite või nende see paljukanalisuse poolest teater võiks sobida. Ka selline tavalise, nii öelda tavalise teatri tegemine või draama esitamine võiks sobida õppe meetodina. Ja tegelikult hea uudis on see, et teater on imelihtne, nagu öeldakse, füüsika on imelihtne, nii võib öelda, et teater on imelihtne. Tegelikult teater on vorm, teatud viis asju vaadata ja asjade üle mõtelda, millesse sobivad kõik teemad. Ma väga pingutasin, aga ma ei suutnud leida ühtegi teemat õppeprogrammist, mida ei saaks esitada kui lugu. Kaks geeni võivad arutada oma vahel mutatsioonide üle. Isegi kuni selline, miks mitte? Ja mõelge, kuidas need geenid, kellele siis see, kuidas see inimene, kes neile geenidele teksti välja mõtleb ja kuidas need, kes teksti esitavad ja millegi üle vaidlevad näiteks, kui palju rohkem nad saavad kujundlikult aru või teada sellest, mis siis selles kromosoomis toimub ja milline see kromosoom välja näeb. Saad aru, millest ma räägin, et tegelikult võib teater on vorm, millesse saab suvalisi teemasid panna. Et ükskõik siis, kas see on pikema draama, mis on selline pikem teekonna lugu, mis koosneb mitmes situatsioonis, on niisugune terviklik lugu või on tegemist sketsi ühe seenikese või etüüdiga, kus on vähem sõnu ja rohkem liikumist ja kujundeid või nagu ühele mingisugusele mõtte illustreerimiseks mõeldud selline pisike etüüdikene, täitsa ükskõik. Aga tähtis on see, et õpilased omandaksid hariduse käigus ka siis selle teatri vaate asjadele, et nad hakkaksid materjali kuuldes või vaadates või lugedes nägema seal lugusid, otsima seal vastuolusid, seda draamat leidma. Need oleksid väikesed autorid. Neid ei pea mingid šedöövreid igakord kirjutama mõnest õppetunnist, aga see võime näha lugusid, vastuolusid ja nii edasi, seda draamat elus ja õppetöös on hästi oluline. Ja see on võimalik sisse harjutada. See on ka üks õppimise viis. Nii et see tuleb valida peategelane, kes ei tingimata ei pea olema positiivne, võib olla ka pahade kavatsustega tegelane, kelle lugu see on. Siis mis eesmärk tal on, mille nimel võideldakse ja kindlasti ei ole mõtet teha lugu, kus kõik libedalt läheb, vaid mingid takistused vastuolud peavad tal selle eesmärgi taotlemisel ees olema, mida ta peab ületama. Siis mis selle loo jooksul juhtub, mida tegelased õpivad ja siis kes need lisategelased on, neid võib niimoodi selgesti funktsioonide järgi jagada, et kes on selle eesmärgi ja peategelase toetajad, kes on segajad, kes on vastased lausa, kes aitavad, tulevad nagu Jumal masinast ja annavad mingisuguse tarkuse tera, millega saab edasi minna kriitilisest punktist ja nii edasi. Kuidas räägivad mõistus, kuidas räägivad tunded ja nii edasi. Ja mõned näpunäited ka siis selle kohta, et
võiks kavandada sinna sisse väikene süžeepööre, et oleks huvitavam. Ma arvan, et sellise tarbeteatri või koolitusteatri puhul on see oluline ka veel see, et sealt me saame kätte selle mõistatuse, mida hiljem siis vaatajatega arutada. Või selle ülesande, mida tekitada. Saab ka katkestada seal selle koha peal, kui kuidas asjale edasi läheb või mis iganes. Ja siis valmistada väikene üllatus ette, et see, mida arutati, päris nii ei läinud, tuleb väikene püant ja nii edasi. Et esmase ootuse ületamine või niisugune mõistatus sinna sisse programmeerida. See kindlasti on õpilastele suur lust seda teha. Natuke asi vint peale keerata. Mida peaks rõhutama või mida peaks jälgima siis juhendaja või pedagoogina on see, et väga ühekülgne see lugu ei saaks. Kipuvad need oma tehtud näitemängud natuke nii olema, et need, kes on vastutegutsejad, need on hästi ohmud. Aga tegelikult võluv näitemäng on see, kui kõigil on natuke õigus. Või kõigil on natuke vale ka. Siis on nad elule sarnanesemad. Ja mitte siis hea maitse ütleb seda, et hea näitemäng ei ole selline nagu seriaalides, kus osatäitja tormab sisse, ütleb, mida ta just praegu äsja tegi, mida ta praegu tunneb ja mida ta kavatseb tegema hakata. See on halvim viis süžeed edasi viia. Tegelikult selle asemel, et öelda, et ma kardan hirmsasti, võib tegelane voodi alla pugeda või ära põgeneda või midagi sellist. Et panna jah, nagu inimesed tegutsema ja lühidalt üksteisele midagi ütlema ja sõnad tegutsema. Ja jutustaja kasutamine muidugi ei ole suur patt tarbeteatris. Et seda võib teha. Et ega see, kui mingisugust visiooni luua või kuidas see koolis välja võiks näha, ega see väga palju sellest juhtimisteatri meetodist ei peaks erinema. Ja ma ei räägi päris tühjalt kohalt. On selline ettevõtmine ja õppemetoodika olemas nagu ettevõtlusteater. Ma ei tea, on keegi sellega kokku puutunud. Teate, et niisugune asja on olemas. Neil on oma kodulehekülg ka. Ja seal me tõesti, ma olin alguses natukene sellega seotud ka, aitasin nad selle metoodika mõttes otsa peale. Seal õpilased, 9. klassi õpilased, kes ei olnud majandust üldse õppinud. Neile me tegime ühe reaalse ettevõtte loo põhjal näitemängu. Nad õppisid selle ära ja pärast ütlesid, nad nüüd ilmselt neil on nendes ettevõtlustundides üsna igav, sellepärast, et nad tõesti teavad neid suhteid, teavad, elanud läbi kõik need asjad, mis ühe ettevõtte majanduse raskuste ületamisega kaasas käivad. Et on võimelised inimesed ka esitama neid rolle ja kaasa elama neile rollidele, mis ei põhine äratundmisel. Neil ei ole seda kogemust endal veel. Ma ütlesin, et äratundmine on üks oluline teema selle tarbeteatri juures ka. Et kui täiskasvanute teatri puhul toimib see, et sa tunned selles rollis midagi tuttavat ära, siis tarbeteatris või koolitusteatris pead sa midagi uut nagu edasi andma selle. Uue informatsiooni edastamine selle rolli kaudu, nii et äratundmise peale ei saa alati loota. Ja siis, kui see tööjaotusest rääkida, siis selle teema võiks ette anda õpetaja või siis näiteks kui ettevõtlusteatri näitel võiks selle õpilased ise korjata kuskilt reaalsest elust ja õpetaja juhendab, kuidas sellest loost seda teemat üles leida, mida see näitemäng võiks siis illustreerida, mis mõtet ta kannab. Ja õpilased otsiksid materjalist konflikti ja tegelasi ja seene. Grupp teeks proove, jagaks väikeste juppidena saab seda ju tunnis ka teha kodutööga vaheldumisi ja siis lõpuks otsustatakse, kas see mängitakse kooli jõulupeol ette või kooli juubelil või et teised ka vaatama tuleksid. See on alati hästi motiveeriv ettevõtmine ka. Nii, ja lõpetuseks, nagu ma ütlesin, olin suurtes raskustes leidmaks valdkondi, kus ei saaks sedamoodi õppemeetodid kasutada. Mitte, et see meetod oleks iseenesest eesmärk, aga ma arvan, et ta ikkagi teeb lõbusamaks koolielu ja need, kes unistavad näitlejakarjäärist, need õpilased, võib-olla on nõus ka matemaatikasse süvenema läbi selle, et nad peaksid mõnda matemaatikut või matemaatika probleemide käes vaevlevad rolli mängima. Et valdkonnad, kus seda kasutada saab, on tõesti palju. Loodusteadused panin sinna küsimärgi. Ma ise olen uhke selle geenide
näite üle. Kurt Vonnegutil on üks vihje või viide, ta räägib, et keegi kirjutas novelli, kus kaks pärmiseent ise oma kaasi sees vaikselt lämbudes arutavad elu mõtte üle, ise teadmata, et nad parasjagu kääritavad ühte pudelitäit šampanjat. Siuke ilus ja õpetlik lugu, et ka loodusteadustes on. Alustada noorematest astmetest võiks nende jutustavate ainetega. Ajalugu on ise ju lugu. Ma tean õpetajaid, kes on terve semestri harjutanud oma klassiga ühe sajandi näidendiks pööramist ja lõpuks siis mänginud seda ette, nagu arvestustöö või eksamitöö. Ja ma tean matemaatikaõpetajad, kes laseb kõik sõnalised ülesanded kõigepealt ette mängida ja alles siis hakkab arutama. Ja lõpuks eks see ole ka üks võimalus neid valdkondade vahelisi seoseid luua, sest teater, päris teater on ju äärmiselt mitmepalgeline, kuni tööõpetusini välja, kes need dekoratsioonid siis teeb, ikka tööõpetuse õpetaja koos oma poiste või tüdrukutega, kes ei ole väga hea sõnalise väljendusoskusega, see saab haamer käes aidata teatrile kaasa, kui päris etendust tehakse. Nii et ma loodan, et see natukene teid innustas, pani järele mõtlema ja kaasa tundma ja praegu aitäh tähelepanu eest, kui nüüd on küsimusi. Ma ei tea, kas meil aega on. Läksin natuke üle. Meil on veebis üks küsimus. Veebis üks. Rein küsib, et kas seda meetodit ka psühholoogid ja nõustajad võiksid kasutada? Kas... Ja andke käega märku, kui on, tahate küsida. Olen teil. Kas on mõeldud siin seda, et kas psühholoog või nõustaja saaks seda ise seda meetodit kasutada ise teha. Loomulikult, ma olen ka hariduse poolest psühholoog ja psühholoogilised teemad niimoodi teatris läbi mängides ja läbi proovides on kahtlemata. Psühhodraama on üks meetod, mis on sellel põhimõttel üles ehitatud, et sa mängid välja mingisugused olulisi psühholoogilisi. Aga ma arvan, et ka teatriabil saab psühholoogia nõustajaid õpetada, sest selles on väga palju rollimängu, väga palju selles töös. No, pead see olema päris hea näitleja oskusega. Mõnikord säilitada kivinägu, mõnikord näidata, et sa oled huvitatud asjast, millest sa tegelikult ei ole ja nii edasi. Nii et mõlemad pidi kindlasti saab. Nüüd läks mikrofon kuskile veel. Mikrofon on minu käes. Ja. Mul on üks selline küsimus, et kas ma sain õigesti sinu ettekandest aru, et seda teatrit kui õppemeetodit on siis võimelised peaaegu kõik inimesed ka rakendama? Et kas sa kujutad nii ette? Äkki oleks vaja väike näitleja koolitus või lavastaja koolitus? No, aga draamaõppe on ju ka koolis olemas. Kindlasti on kirjandusõpetaja, kes on huvitatud sellest, et inimesed paremini draamast aru saaksid ja nii edasi. Et kõigepealt see, et draamaõppe või näitleja koolitus ei tule kellelegi kahjuks. See on üks eluoskusi, mida saab kasutada igal juhul edaspidise elus. Aga teine asja on see, et kui pidulikult või kui suurelt me seda teatri tegemist võtame, piisab mõnikord ainult paarist lause vahetamisest ja nende treenimisest, nagu ma olen oma juhtimisteatri kogemusega näinud, et ei pea suurt seeni või tervet lugu ette mängima, vaid kui sa ütled mingisuguse tõe välja kellegi suu läbi või kellegi rollis, paned sinna mingisuguse eesmärgi taha, siis järsku sa saad sellest paremini aru. Selleks peab ju veel targem olema, et nappide vahenditega. Milleks need õpetajad siis on? Aitäh, aga teine küsimus oli veel, et kas te olete oma teatri, mis ta nimi oli, juhtimisteatris, kasutanud ka kaasaegseid kommunikatsioonivahendeid? Et võtnud videos, lõiganud, salvestanud, pannud kuhugi üles mingeid klippe, seisundeid, etappe? Paraku ei ole ja põhjus on väga lihtne. Sellepärast, et kui inimesed niisuguse ebaloomulikus olekus nagu praegu räägivad kõva äälega, teevad suuremaid žeste, kui sa nad võtad ülesse, siis on see üsna võigas ja ebaloomulik. Selleks peaks eraldi filmi tegema. Et see filmi keel on teissugune, suured plaanid ja kõik muud niisugused asjad. See, mis tegelikult toimib auditooriumis, teatrisaalis ei pruugi üldse toimida ja olla kanda mingisugust sisu ja tähendust filmilindi peal. Mul on ka üks küsimus, et kas on kuhugi kokku kogutud neid häid lugusid, mis on juba valmis kirjutatud? Jaa,
sellega näiteks, mis kooli puudutab, siis ettevõtlusteater teeb seda. Et see on veebis kuskil? Neil on maikuus tulemas, järgmise aasta maikuus, siis on tulemas ka festival, kus õpilased tulevad oma lugusid, mis on nüüd spetsiifiliselt ettevõtlusest tehtud, neid näitama. Sinna valitakse siis Rakveres toimus. 22. mai, kui ma ei eksi, nii edasi. Et kes on huvitatud vaatama, mis on reaalsed tulemused, siis pange ennast sinna kirja ja vaadake seda MTÜ ettevõtlusteatri lehekülge. Mm. Et on täitsa olemas ja tekkimas niisugune lugude pank ka. Aitäh!